El enfrentamiento que nadie esperaba. De un lado, el gorila. 200 kilos de músculo puro, inteligencia y poder explosivo. Del otro, el oso grizzly. 600 kilos de garras, fuerza bruta y puro instinto. Uno trepa, el otro aplasta. Uno piensa, el otro arrasa. Golpes que rompen árboles. Rugidos que hacen temblar la montaña. ¿Quién ganaría? ¿La estrategia del simio o la furia del oso? Esto no es pelea, es naturaleza en guerra.